Cä yɛ ner yɛ nɛy rɛn a gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä mɛn gɔaa. Ɛ ɣän ruacdä mɛmɛ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bɛ la̱t nɛy da̱ŋ rɛw den kɔn. Tin min ca tuɔɔk kɛn kɔn nuɔɔri liɛŋɛ jɛ gɔaa kä thiee rɔɔdun. Ɛn ɣöö ni yi tuɔɔk min ca lɛr i̱ ba ŋɔaŋ kɛnɛ Yiëë Da̱k. Ɛ ɣän ŋa̱cä jɛ ɛn jɛn scenario ëë jäl ɛn wal. Kɛ ɣöö ji̱n mä tɛm mä go̱o̱r in ɣöö bi lɛr kɛ ciöt nuɔɔrä mä ca liɛŋ. Bi gurup inan in tekɛ kɛ gat mä cäär. La muɔ̱ɔ̱c kä ji̱ kɛ riɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in ba kulɛ jo̱o̱c ni ji̱ kɛn. Ɛ ɣän na ŋuɔ̱lɛ wur mi cɔal i̱ ba ŋɔaŋ te ni jɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl. Kɛnɛ Yiëë Da̱k. Cäŋ ëë ci gat ma cäär kä jiök wä yɛ rɔ̱ɔ̱dun. Kɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Mi wa kɔn yiɛn kɛɛl mumkin dee lär kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy rɛɛ kɔn tëë ŋa̱ckɛ yɛn ɣöö mëë no̱o̱ŋ yɛ kä wä dhɛ̈ɛ̈p tëë cä ka̱m yɛ. Ciɛ deydun kä ciɛ la̱tdun ɛ ɣöö yɛn close family. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ mi ci ba ŋɔaŋ cɛ jiɛɛn. Cɛ dhɔr wur min ca läm a biɛ kä IO building. Cɛ wä kɔa kä mëëdan ma biɛ muɔ̱c kä jɛ kɛ cieŋ. Kɛ ɣöö mëëdan ca diet ëëdan ëë ci ciɛ man ni diaal jiök banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ IO. Cäŋ ëëdan ëë ca juuc kɛ ɣöö go̱o̱r kä ɣöö kɛn gari lëëkni bikɛ a nɛy Riek Macäär. Ba dietdiɛn juɔc raar. Ɛn jɛn cäŋ ëëdan ëë da̱k kɛ cieŋ cuɔ ma biɛɛk cuɔ wä moc kɛ cieŋ. Ɛn ɣöö ba dietdiɛn ba juɔc raar nhiamdɛ. Bɛ wee jɛn ɛ ram mi cɛ kuäär inan mi la̱rkɛ gat Macäär cä yɛ dee mɛ päl. Ɛn wälɛ min ca ma bi ɛ lueen ɣöö ko̱r ɛmɔ tɛɛr imɔ cakɔ go̱o̱r. Ɛn wälɛ ɛn scenario dee ɛn jɛn in ci jɔɔy kɛ ɣöö ca gaat ma biɛɛk ca kɛ wä juɔc raar kä min ca la IO building. Mëë kɔakɛ kɛ yio̱w di 3 million dollar. Ɛ thi̱n kɛ ɣöö cäŋ i̱ ca bätärööl ca ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ko̱r ëëdan mëë dee bätärööl kɛɛliw mëë dee ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cuɔ gat Macäär jiök kɔn mi wi̱i̱ dee du luäŋ kɛ dääk piny ɛ ji̱n. Bakɔ yɛ moc kɛ yio̱w ti la dhim bia lɛ lär kɛ min go̱o̱rɛ kɛ ɣöö kɔn bätärööl mi wa gäk kɛ ko̱o̱r bakɔ tekɛ katharaat. Cäŋ ëëdan ɛn a ma̱a̱ri da̱ŋ wä rɛw tëë ca kɔ kä Nairobi ɛ thi̱n. Ɛ ɣän ɛ ba ŋɔaŋ yɛn ɛ Yiëë Da̱k. Yɛn nɛy ti ti ŋuɔ̱lɛ ti cia rɔ̱dun jieen ɣöö riɛw nuɔ̱ɔ̱rä riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la business dun. Thiecä rɔ̱dun ɛn ɣöö kɛn 3 million dollar. Ɛ ɣän ɛ ŋa̱c yɛn nɛy rɛɛ kɔn tëë ci li̱w cäŋ ëëdan mëë kuɛ nɛy diaal lɛ kap ɛ ko̱n kɛ ɣöö ca dhɔr in ca lä päl lo̱c ca liɛɛthdɛ bi gääk. Ɛn wälɛ kɛn a ma̱a̱ri tëë kɔn tëë cia kɔ. Kä ŋa̱ckɛ nɛy tëë kɔn tëë cia kɛ däkä rɔɔdun. Ɛ ɣän ɛn wälɛ mi wiaa dhɔr ma biɛ wiaa kɔa. Kɛ riɛk kä ɣöö te gat Macäär kä thi̱c ji̱n. Kä dhɔr in ca gɔ̱r kɛ ciöör Nyaluaak ɛŋu ca kɔ? Kä dhɔr in ca gɔ̱r kɛ ciöör Nyakuëëk ɛŋu ca kɔ? Kä dhɔr in ca gɔ̱r kɛ ciöör Däman Nyakuëëk ɛŋu ca kɔ? Yɛn kɔ a dhɔr wur min cɔal i̱ ma biɛɛk kɛ ɣöö kuɛ a lɛ go̱r ɛn ɣöö mi wa biɛɛk wä liɛŋ ɛn ɣöö te gaatkɛ wi̱c cäärä kä Nairobi bɛ ko̱r inan min tɛɛrɛ bɛ päl. Ɛ ɣän yɛn la̱rä rɔɔdun lär. Ɛn ɣöö riɛw nuɔ̱ɔ̱rä mɛmɛ min cia jakä cärkat ka̱n ɛ päl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn tin diaal in kɔn tin cia la̱t ɛmäni ɛ mal ɛmɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw cɛ kä nyuɔ̱ɔ̱r kɛ run da̱ŋ bädäk. Kä thiɔw mal la̱t ɛn ɛ lärkun. Thiecɛ rɔɔdun. Ɛn ɣöö mi ni yio̱w run da̱ŋ bädäk cäŋ in tɔ̱diɛn ba yɛ thiec kɛ ɣöö yɛn nɛy da̱ŋ bädäk nɛy da̱ŋ wäl. Mëë derɛ bäny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal dɔɔr. Derɛ päl kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä UNMISS. Derɛ bäny tha̱a̱ŋkiɛn wi̱i̱ni ti yakä juɔc thi̱n. Derɛ wä go̱o̱rä rɔ yio̱w. Thiec yɛ rɔ ɛn ɣöö ka̱n ɛ päl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ni näk gaat kä Nathɛr kɛ Makɔlɛ. Ca dhɔr in ca lä pa̱a̱n gak ca böönä kä kuɔr wi̱i̱ jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ diɔ̱k kɛ ria̱a̱n nhiali. Ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö riɛk ɛmɔ mi cia lät cä kɛ Kiir min lat jɛ ɛn ɣöö ɣän bä li̱w i̱ kɔam. Ram ɛ ba lɔ jiɛ jɔwdä ɛ Junubin ɔ. Bia la̱tdɛ thiecɛ rɔɔdun ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin yia nuäär ka̱p rikä. Kɛ kɔɔrun ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ ɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Nakɛ nuääri näk ɛ 2005, 2006. Rɛy lɔw nuäär nɛy rɛɛ nakä kä Makal kɛ ko̱r ta̱ŋ ginyɛ kä rɛw. Leny kɛ nɛy rɛɛ kɔn tëë li̱w kä Nathɛr cäŋ i̱. Lakin mëë lät SPLM ni business ka Riek Macäär ëëdan ëë käw nuääri piny ka jiöök ɛŋu ci na li̱w kä Makal ɔ. Ɛ ɣän yɛn ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö lia̱a̱ Nathɛr min ci Riek Macäär yɛn kä ci a tha̱a̱nɛ dee woc. Mä ɛ business kä yɛ bä ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö ca bi päl ɛ nuäär. Kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ mä lia̱a̱ Junubni cä ŋëë kä Ilic. Cikɛ li̱w kɛ nɛy ti 4000. Ca thɔr biɛli ti 4600 nyin cɛr kaat ca kɛ naŋ ɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Kä nɛy rɛɛ kɔn kakä yiɛn kä kakä thiec. Kä nɛy rɛɛ diaal ëë kɔn thilɛ mɛ ca lär kä gaatkiɛn ɛ kumɛ SPLM. Kä kɛn ca kɛ lär kä yi mal mɛ cärä kɛ ni nan min gaatkɛ kɛ ji̱ buɔɔr ɛ national security. Ca kɛ ma̱th ɣä kɔaŋ kɛnɛ rɛɛ diaal ëë kɔn tëë wä li̱w kä Ilic. Ka gat duëël Nyakuay mëë jiökɛ talimat ma̱th ɛ kɔaŋ kä bia wä ko̱o̱r. Ko̱ yi mal ɛn ëë näk 4000 ka yɛn cäŋ i̱. Cɛ däwlɛ Junub cɛ kɛ läpä kɛ kä yio̱w rɛɛ kɔn tëë dee kulɛ lät kɛ athimä kä ram cial ca kä col kɛ bätärol ëëdan ëë ca wä tiath ɛ jalap kɛ ria̱a̱n nhiali. Ɛn wälɛ kakä thiec ɛ nɛy rɛɛ kɔn ɛ ɣän a di̱th Nathɛr ɛ mä go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba näk kɛ nuääri. Kɔn a di̱thni cikɛ pay tuɔɔk ni ɛn Salva Kiir cäŋ ëëdan mëë ci kɛtipɛdɛ na Tiger mëë cɛ nyiëëny rööl bär. Ci nɛy ti cɔw ɛ jiɛn 45 cikɛ li̱w thi̱n. Kä ciëën dee kɛɛliw cɛ ka̱a̱c raar cu duɔth ni dhubat. Ka tha̱a̱nɛ dee woc cäŋ i̱ kä ɣa̱c kɛ maan bi ta̱a̱ jiɛc capi kä ka yiɛn kä nëë näk naath kä jɛ kä tɛɛdi ɛ yi mal yi da̱rɛdɛ. Ɛn täämɛ min ca lat ɛ wumɛn Munteet ɛn ɣöö jɛn cɛ 500000 cɛ kɛ nä kä Junub. Thilɛ ganuun mi ci nyuur mi ci a tha̱a̱nɛdɛ. Ciɛ woc ca Riek Macäär a tha̱a̱nɛdɛ ca dee bɛ woc kɛ nɛy ti la̱t ɣëë ɣöö te ku da̱ŋ rɛw. Wi̱i̱ jiɛn da̱ŋ bäkɛl ni ɛ nɛy tëë ga̱rkɛ na pan. Cia liŋ ɛn ɣöö yi̱ Salva cɛ la̱t ɛn ɣöö ɛ kɛ kuɔ̱mkɛ kɛ yi̱ da̱a̱m. Lɛɛkɛ lɛ wä luäk ni ɛn dɔaaŋ ëë di̱i̱t ëëdan mëë kualɛ gär ɛ kɛn. Ɛn jɛ ram mi wee wä lat nɛy ti̱ti̱ kɛ gaat ti tɔ̱tni mi kɛ yio̱w tin ca naŋ ɛ kɛn. Ciɛ jɛn ɛ ni̱n dee näknä kɛ pa̱lɛ jɛ. Köön riɛk ɛmɛ mɛ mäth kä kɛ kɔaŋ kä ba bi go̱o̱r ɛ ɣöö ba ciɛ mani ba kɛ näk ɛ kɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ yio̱w ɛ ɣöö li̱w gaatkiɛn kɛ buɔth rɛy duëli. Yɛn cuɔrɛ kɛ näk Yio̱w tin ca naŋ kä kɔ ca kɛ palkɛ gaat Junub diaal. Ɛn kɛn tin li̱w Ni ɛn thia̱a̱ŋ ɛn jɛn in ya nɛn kä Kapoeta. Ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th dääpä ca ya̱r mac ca ji̱kɛ diaal kɛn a ji̱ a nimni tëë kual ɣɛɛ daap ca kɛ joc kɛn diaal. Ɛ ɣän ɛ dowlä mi nan in ci thapaarɛni da̱ŋ bä ŋuan. Cikɛ pɛ̈ɛ̈n kɛn diaal ci ji̱kiɛn ca thagalɛnikiɛn ca kɛ gɛdämu. Ɛn ɣöö cakɔ la̱t cakɔ go̱o̱r kɛɛl kɛ Salva Kiir ɛ nyɔ. Ɣän cia nɛn mäni ɛn thopir in te kä Uganda cɛ rɔ mat Nhial Dɛŋ Nhial. Thopir in te kä Adith cɛ rɔ mat Nhial Dɛŋ Nhial. Thopir in te kä Nairobi cɛ rɔ mat Nhial Dɛŋ Nhial. Thopir in te kä Italian cɛ rɔ mat Nhial Dɛŋ Nhial. Thopir in te kä New York cɛ rɔ mat Nhial Dɛŋ Nhial. Thopir in te kä Rwanda cɛ rɔ mat Nhial Dɛŋ Nhial. Meanwhile, South Sudan cɛ la kalap. Ɛ ɣän cäŋ nööŋ kɛ tuut bi Kiir ɛ kuany kä wäl kä muktäb amni. Ɛ ni mäth naath kɛ kɔaŋ kä bi naath gär ci tuut ɛ bi luäŋ. Cäŋ yɛ kɔn la thäp ɛ bä kɛ ɣöö bɛ kɔn däk kä yio̱w. Ɛmäni nɛy tin te raar Cɛ gaat tin kɔn i̱ yiw li̱w yiër cɛ cië mani. Cɛ kɛ bi moc yio̱w ti ba lat ɛ kɛn ɛ ba Salva Kiir ba nyɔ kɛ mi pa̱tkɛ jɛ tet. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath thiec ɛ rɔɔdun ɛn ɣöö close family tin te kɛɛl kɛ Kiir kä te kɛɛl kɛ Riek Machar. A ŋa̱ckɛ kɛn ɛn ɣöö wä Junub mëë ca ji̱kɛ diaal ca kɛ tɔ̱ cɛ riŋ. Ɛn ŋuɔ̱lɛ mi wä ba ŋɔ̱a̱ŋ wee cieŋ ma biɛɛk wee ɛ wä kɔa ɛ ca lar ɛ Riek Machar. Ɛ Riek Machar bɛ tekä thi̱c in kä bi cieŋ tin te raar bɛ ŋuɔ̱t mi kɔɔkɛ. Ɛ ɣän ɛ thiec rɔɔdu ba ŋɔaŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ cäŋ ëëdan cia walɛni da̱ŋ bä ŋuan. Yɛn ɛ yiëëc da̱k cia kä cɔl te Gat Macäär tëëkä thi̱ji̱n kä South Africa. Ɛn walɛ cia muapäthni ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ ɛ bärɔw cia kä nyɔkɛ mi cɔal ɛ kɛ te Gat Macäär tekɛ kä thi̱ji̱n. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ŋäth mä la la̱t ɛn ɣä läkthä mä bia kulɛ lät kɛ mä tɔ̱diɛn mä ji̱ di̱t cä kɛ mi la̱t yi̱ wɛɛnɛ ɛn ɣöö ba mal kä Junub Thudan ɛ ba la̱t Junubni diaal mä nɛy rin te piny. Thil ɣɔw mal kä Junub ɛ nyɔ mä te Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar mä tekɛ kä kuäär. Junub ɛ lam dhil la̱a̱c ca bätärolɛ ca gäär ca duunkɛ tëë kɔakɛ kɛ bätärol kɛ kɔr runi ca kɛ gäär. Ɣän lɛ̈nɛ lɛ tey ɛn kɔr runi ti da̱ŋ diɔ̱k ti thil kɔn yio̱w kɔn diaal banɛ lɛ mä nɛɛnin ciekɛ min ca nɛnɛ caap Junub kä Yambio ca nɛnɛ caap Junub kä Cumal Bar Gadhal ca nɛnɛ caap Junub kä Awil ca nɛn ɛ caap Junub kä Jɔŋley ci caap Junub ɛ nɛn kä Alɛ Ni̱i̱l ca nɛn ɛ kɛn kä Kapoita. Ɛn ɣöö li̱w gatdu kɛ buɔth bi lan ɛ ɣöö mi te Kuoth thi̱n wec Junub ɛmɛ. Mëë li̱w gua̱ndɔɔŋnikɔ näk ɛ thɛn ɛ 55 ɛ ka thak lal. Thudan ni la̱t mä tɛkɛ ram mi tetdɛ bä mat thi̱n kɛ mi nhɔkɛ jɛn. Ŋa̱thɛ jɛn ɣöö Kuoth wec kä Junub bɛ yɛ thiec kɛl kɛɛlɛ. Nɛy rin a bi ga̱a̱c kɔ̱ŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Amä cäŋ kɛɛl wu cok rɔ̱t.